حشة وصوب اشتان حرانس جراح نيبا بول إحشالس إيش فرب شبزيها بول عن شولو بخحات إن شاسوخد أبزيرة عن شحك يشان أبزيرة زحيد نقالون شقي تال يخفي أمشيش نيبا باندل فتوك يبكتنن حرا أبري حبوي توقو بمران دوسو يسفر تنشو أبزيرة قلنا خلال حيد طالنا أبزير يحشو أبزير بحو عن شيلو بخشوكم كبري حد بلو زدير أنا خاكوز أرا خاكوز يبك آمين شحو عن شول حد عن شيلو بخشوكم آمين عن شول شعار Игорь Михайлипа. Ну что, спасибо вам всем, и целую бабрайку, потом сюда, айду брагам дай Бог, чтобы у нас были почаще такие выезды. И это общение, какое, посмотрите, красивое общение. Это радость. Аминь. Гена Кетти. Уважаемые друзья, уважаемые девочки, дамочки, жены, сестры, к вам обращаюсь с большим уважением, с большой любовью. Секундочку тишины. Наш уважаемый тамада поднял бокал и произнес самый-самый святой тост, который является первым во славление Всевышнего и чествование нашей прекрасной доброй встречи на лоне природы. Давайте выпьем за то, чтобы всегда у нас было желание видеть друг друга и любить друг друга, ибо это самое-самое ценное, самое прекрасное, потихонечку исчезающее чувство. Будьте бдительны, товарищи. Все верно. Все, кто сказал, могут садиться. أبرقة أتبشر يكشيت قب زيدي أبزير أنشيف سيغيزات هناك زواجي شيخنا من يخص وانشادي في خواب صفاح Аминь. أبحر أبزير شمان أنشاد Аминь. Аминь. Ради. Тамаз Нармания и умжвазерги ونعرو والقى واحنا قصير давай Славик Анджабаридзе. Ты водитель. Валерий Орчуба. Нельзя, друзья. يبشر يبرح خطو يخاف هاي تحيك شرب زيري سكوب زيلا هاي شنشاح قيتات كيدوز ديتو كان زيون تفشلي اشتاق نشيل شبه Аминь. Керия пошел. جردوا ماما. ايش حزق براح يكفي حبر يغو بيتبرق وبيتقنا براح يكفي زيرو بس حيكفي بس حيكفي شيء حاجه فتحه لورسا. ويلتقى حمزات يقول حمزات الجلد حلب شاب لا يحبنا النفس ذات يحبنا النفس ذات حشة حيكشف المسكون حبوب جنبايا بص جنبايا بص بس يحملوا دبيت مكان أقوام دشكا نيجشكا يخلي حيكشف يخوف بس يستخوف ريتا أيوة عن الزخوف عن حيكشف أمشي يا أبو زمشي Аминь. Вадим Сабуа. За Всевышнего Ансул Абрах Ахалаза Аллахи Бзира Пахак Так, дальше. Дамир Барцец.
Ай, давай. Это можно? Ай-яй-яй. Наш знаменосец. Ван шеду. Аш халка амана, агалка амана, агалка амана, амялка амана. Язым друхчан чаа теймца абрах уж бедуги эйз зиги мантална абрах зейз зебша бас мантална тусу хабарат уж хамихо. Амин ицшха. Зым дрнеш ципиго зигат тут клозат анча пинуха. Азингу пиго зиги анча. тебя Игорь ищет. Ислам Зардания. Бучгарипа. Удала абравай сукшу, абра. Минутка абравай, абра. Ара зиги анарчу курхит сара уски цохтан сенхот. Абри тахи. Сашва, ай абашва, сашва. يعبرها يجبرها اسلوب شو شنقم زايد عبره لاشبسي جيجي بزبقي بس خيلو وتبعنا زولتك برتتي ترتعنا عبره يخا يكشيت كافكاز نخذ خذ زيجري حو زيجراست ابسنيه زي أخذ بشتزخوا أي مدرك ورا زرجيوا أبرز زكي أبخي قلو يزرجيوا رشوب أبخي يقولوا نخذ حقوق أخذ حقوق حقوق زالك جن شبحات سوق يجدروي حمل عرضو يلقى عدم زين